Tau tau tas yog cov no ces nws muaj ib nruab ib nruab xwb os, ib yam no ib yam no ib yam no lawm. No ces cov ntawm no no ces yog cov yam no yog caj qaum hauv ntawm peb tib neeg lawm. No yog cov tib neeg uas thái hóa cuộc sống lawm, với lại gây cuộc sống hay yog thoát vị đĩa đệm na, cov uas koj, cov hlwb tom uas tus xa caj qaum no qhuav lawm es nws xub qoj es koj mob mob duav na. No ces cov no no ces yog koj muab coj los qhwv xwb ces nws yeej zoo li os. Mas cov thái hóa cuộc sống Nyab Laj kho tau. Qhov ntawm no mas yog tshuaj peb lag nyiaj. Peb lag nyiaj yuav tau lawm. Muab cov no coj tsaws qaib noj mas tus nyiaj tsoom tuaj. Nej tsom zoo, yog chim nrad pom muaj.